Seo é ár scannán Gnáthrud sa Ghaeltacht. Soy el fuego que arde tu piel Soy el agua que mata tu sed El castillo, la torre, yo soy La espada que guarda el caudal Tú el aire que respiro yo Y la luz de la luna en el mar La garganta que ansio mojar Chop suey amháin. Dia dhuit, Daidí. Ó, Dia dhuit, Jimmy. Dia dhuit, mo bhean chéile dathúla. Ó, faigh as. Á, féach, tá an ghrian ag scoilteadh na gcloch. Tá sé ag cur báistí, Jimmy. Great. An bhfuil aon dinnéar fágtha? Ó, Jimmy, níl aon dinnéar fágtha. Ceart go leor, rachaidh mé go dtí an teach tábhairne ansin. Smaoineamh maith. Máirtín! An bhfuil sé imithe? Cinnte, cinnte. Dia dhuit, a pháistí. Dia dhuit, Daniela. Conas atá tú, Marty? Gabh mo leithscéal, Jimmy. Pointe le cúig pointe. Ó mo Dhia! Pointe le gach duine! An bhfuil sé ceart go leor? Tá. An bhfuil gach rud i do theach ceart go leor? Ní féidir le, ní féidir leis bheith níos fearr. Lán. Caithfidh mé dul ar ais dóibh. Caithfidh mé dul. Bia. Chop suey. Dia dhuit, Liz. Jimmy, bhfuil tú ceart go leor? Tá. Bhí sé timpiste, nach raibh sé? Tá na bean chéile ag caimiléireacht! Ba mhaith leat chop suey? Ceart go leor. Go raibh maith agat. Á Jimmy, féach air sin!